lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. To ynne ka sngi na ka liang yong i kam ka JNC, da wan yachem wa u DC ha ka jingyatoh wa ka jingjia ha katu ka sngi 31 tarik. Katkam wa tip ki paidbah waroh yong i Jaintia wa ha ka 31 tarik daw em ka sñiaw paidbah heiyatoh wa ka public hearing yong ka Shree Cement. Hynrei hawa na ka liang u paidbah wa bun wa lang wa toh u lai leh ap sa katai ka thaw, da chem ki, da mad ki ya ka jingeh, ka jingchitom, ka jingbom, ka jingdat lathi, wat wa mynsoo leh da em, kamjooh leh wa kani ka Shree Cement da pynemkam ko da kita ki mafia kiwa kdoh ya kita ki khmut ki khmat kiwa ym chna dur bru de, da kiwa man leh ha ka sarngu yong kita ki lehnoh, da pyntympiah tympra ki ya ka kari ki motor yong paidbah wa lai wa wan. Da kamtæ na ka liang i ka JNC ynne sngi da lai u yachem u DC, wa u DC u thooh u ya ka inquiry wa u chem dien lane wa pynchitom ya kam kini ki bru. Neibhah lada wa ym pynchitom u ya kam kini ki bru, ka yoh ka sorkar hi e nuksa ko ya kiwi tæ wan wa man ki kam ha kini ki dur. I leh wa ka chongsuk ka chongsaiñ wa man de ko wa skhem hapoh district yong i. Lada ka sorkar leh ko kamni, e lad ko ya kam kini ki bru, wa lada wa ym kem ko ki, ka yoh ka sorkar hi pynman ko ka nuksa ya ka mynstep kawi, wa kiwa bun wa lang kini ki riew chim kabu wa kwah u man ha kanu kanu dur neibynta wow pynyap ya ki bru, u pynyap ya kita ki mynsiem wa lui lui, ki nongtuh, ki nongluti, i leh bun ki. Hynrei wa ka jingtlot yong ka Home Department ha kam kini ki dur, i leh wa ym pynchitom ki ya kam kini ki bru wa kah dur khmat, wow tympiah tympra ya ki kari ki motor, u dat moo ya ki bru wa kwah u lai leh ap ya kata ka public hearing. Tæ ha u skhiat, ha katu sngi da yoh i da man ko kam ka private hearing, tæ ym phær na ka liang yong ka JNC, lada i chah khang luti, du chiteng luti donhi, du i ap ya kata ka public hearing, lane du i pynsñiaw ya ka jingthmu i. Hynrei lada i rem i ha ka bynta yong kata ka bynta leh, hynrei jop i da ka jingchaniah lyngba u paidbah yong ka district, khamtam yong kata ka thaiñ Nongkhlieh. Hawa man kam ki nongyalam, emkam u yoh i ya ka jingchaniah na u paidbah. Lada wa ym em i ka jingchaniah na u paidbah, wa man wa phit kam ki nongyalam. Ka JNC hi em ko ki nongrim wa da khlai ko yow kulwar yow yutang naduh wa sdang ki sngi, wa yin skhem ha ka jingyaleh neibynta ka jingeh yong ka thaiñ Nongkhlieh. Tæ kamwa da yung wa ka surok wa toh yong ka PWD, hynrei da bun kiwa rai samen ya ka, kiwa kam samen ya ka, wa u leh katwa ngait, hynrei da em ki bru kiwa him kabu, lane yoh lehse wa da phah da kani ka Shree Cement hi lyngba ka jingyoh bor yong ka ha ka sorkar hi. Neibhah yoh i ka jingyakrehlang ka sorkar wa kani ka Shree Cement da yoh i man ko da pa pyrthai. Wat da ah ko i surok harong wa khang lad ki paidbah u li ap i sñiaw ya kata ka public hearing. Hynrei u sñiawthooh ki paidbah wa kani ka PWD wym toh yong ka samen. Ka PWD man ko ka Public Work Department. Katwa kamtæ ka sorkar wym hoi him kabu ko yow man ko, yow wa yoh ko yow lakam synchar ha ka juk wa katæ, wym hoi kam ko u surok wa toh, u surok toh yong paidbah, wym toh yong sorkar. Ho sakhiat, lada kani ka sorkar da pteng ko ya kam kini kam thombor, hynrei na ka liang JNC ka wym e lad hi wet ko, wat lada duk i u mad ya chibun ka jingchah kem, la hynrei ka JNC wym kut ki nongyalam ko. Hynrei lada kem ki ar le ngut, hynrei ka JNC dang bun spah ngut ki nongyalam ko chadien. Tæ kamtæ da kyntu i ya u DC u him khiaw ya ka full responsibility ya kani ka jingjia wa da dep chadien.